yn nythu yng Nghwm Machno, mae pentref fechan Cwm Penmachno. Cwm Penmachno a chwarel rhyw bach. Unwaith y chwarel fwyaf yng Nghymru, ond bellach yn lecyn coll yn y cysgodion. Roedd chwarael Cwm Penmachno yn gweithio ers yr 1820au nes ei chau ym 1962 a chyn hynny rhyw bach ym 1951. Mae gen i gof o fynd efo nain ar y bws o Penmachno i grombwyl y cwm, i gesail y mwylydd unig, chwedl y gardd. Ac yn dod yn ymwybodol o'r graith lwydlas ar yr hiw yn codi uwch ein pennau. Tro pedol ar y bws ac yn ôl am Penmachno a chael ein gollwng wrth bont o'r nant i hamddena. A nain yn adrodd straeon am y teulu a'r cyswllt a'r chwarel. Dywed fy nhad am bel stori am frodyr ei fam, sef fy nain, a oedd wedi goroesi ffosydd Flandrys yn cael ei llorio gan lwch y chwarel. Mae'n sôn amdanynt fel milwyr Wilfrid Owen, bent double like old beggars, coughing like hags. Yn ogystal â'r lluniau, mae gen i chwipan wedi naddu o lechen gan un o fy nghyndeidiau. Hen daid arall mi, wnaeth blastro waliau hyd y meirch, sef y capal, sy'n gwarchod ceg y cwm. Mi adeiladwyd pentre bychan i gynnal y chwarelwyr a'i theuluoedd, gyda baracs i'r rhai yn aros yno o ddydd Llun i Bnawn Sadwn. Roedd siop fach, ysgol a chapel. Erbyn heddiw, mae natur wedi cymryd drosodd y lleoliadau yma, gyda thyfiaint o amgylch y chwarel a bobman. Mae'r adeiladau erbyn hyn a'r rhan fwyaf o pentra bach rhyw bach yn dymchwel i lawr er bod olion i weld a mae bosib wneud allan be oedd yr adeiladau o'r llanast ar ôl heddiw. Roedd y chwarelwyr yn gweithio fel tîmau yn cynnwys fel arfer 4 dyn. Dau yn creigio mewn agor tanddaearol yn gyrru cerig i fyny i'r felin. I'r ddau chwarelwr oedd yn holldi a naddu y garreg i lechi to. Ac ar ddiwedd y mis cael eu talu am eu cynnyrch. Galwyd y dull yma o weithio yn y fargen. Traws newidwyd pentref tre gynwal gan y chwareli, ac yn raddol fe ddaeth yr enw Cwm Penmachno yn fwy cyfarwydd. Fe ddaeth y pentref amaethyddol yn gymdeithas chwareleddol ffyniannus ac yn ei sgil pob math o fentrau llewyrchus fel siopau, ysgolion a chapeli. Mae dadansoddiad o'r hen gyfrifiadau yn dangos ei bod yn gymdeithas Gymreig ei iaith, a oedd yn aml gynnal cyfarfodydd diwylliedig, llenyddol a cherddorol. Dyma fa gwrfa bobl diwylliedig, ac nid ymerddwr anwybodaeth o ddynoliaeth portreadwyd gan frad y llyfrau gleision ym 1847. Dywed un weinidog Cymro-Americanaidd o Venezuela yn yr 1890au am amser iddo tra'n blentyn ac yn las fyfyriwr crefydd iddo gael ei hyfforddi gan ddiacon lleol yn y grefft o lefaru a rhethreg
o flaen garreg siab pulpud wrth droed Nans Betty Richards ger Fyrddin unig Twll Cwm. Yr oedd yn hen ddiwydiant. Dwedwyd wrth ei unwaith bod Edward y cyntaf wedi toi tyreda, castell, conwy a llechu Cwm Penmachno. Y ffordd yn rhedeg o fignaint lawr heibio cynnad mawr teg at hafod yr edwydd oedd y llwybr gwreiddiol i glido llechu ffestiniog teg at y cei yn rhefriw o chonwy. Heddiw, I mi, mae'r pentref, fel dywed cynnan, yn lle I enaid gael llonydd. Mae tawelwch tirwedd yr ardal wastad mor drafiadol. Dwi wedi mynd â sawl un o ledled y byd I grwydro'r bryniau o gwmpas rhyw bach a chwt y bigal, a phob un ohonynt, yn ddieithriad, yn caru harddwch hagar y lle. Fel dywed bardd arall, fe welir hagrwch cynnydd yma, a does dim amheuaeth bod y chwareli wedi rhwygo mwyn ar gwanwyn per o'r pridd. Da chi'n dysgu dipyn o'r creithiau hyn. Ceir dyfeisgarwch dyn, dinistr dyn, heir llicrwydd dyn a byrhoedledd dyn yma. Mae canran dychrynllyd o'r pentref bellach yn gartrefu gwyliau haf. Sgwni faint o'r brodorion lleol sy'n gwybod enwau'r nentydd sy'n clyn darddach drwy'r fro, heb sôn am y bryniau'n cysgodi'r cwm. Roedd cair chwarel yn fwy na diwedd diwydiant. Roedd yn gnil ar gymdeithas a adlewyrchu'r yn bennaf yn niriwiad a thawelwch iaith y tir.